Verðbólga mælist nú rétt tæp 10% hér á landi og hefur ekki verið hærri í tæp 13 ár. Þetta töluvert meiri verðbólga en spár gerðu ráð fyrir. Hagspár Landsbanka og Íslandsbanka gerir ráð fyrir að stýrivextir Seðlabankans haldi áfram að hækka. Verð á flugfargjöldum til útlanda hækkaði 38,3% og sú hækkun meðal annars tilkomin vegna þess að flugfargjöldin voru vanmetin í júní. Drífa Snædal, forseti ASÍ, óttast að fara inn í haustið og kjarasamninga með svo mikla verðbólgu og segir að stjórnvöld verði að stíga inn. Samkomulag útflutning á hveiti og öðrum kornvörum frá Úkraínu Svartahaf var undirritaður í Istanbul í Tyrklandi eftir hádegi í dag. Fulltrúar Rússlands og Úkraínu undirrituðu samkomulagið við stjórnvöld í Tyrklandi og Sameinuðu þjóðirnar sem leitt hafa samningaviðræðurnar undanfarna 2 mánuði. Allur útflutningur á korni hefur legið niðri annars fjölfarið Svartahafið síðan í febrúarlok eftir innrás Rússa í Úkraínu. Á síðasta ári fæddi korn frá Úkraínu 400 milljónir manna víða heim. The beacon of hope on the Black Sea is shining bright today thanks to the collective efforts of so many. In these trying and turbulent times for the region and all globe. Mörg úkraínsk börn hafa ekki séð feður sína í marga mánuði. Þau skilja ekki hvers vegna þeir geti ekki verið hjá þeim eins og feður annarra barna. Geðlæknir og sálfræðingur sem vinna með mannúðarsamtökunum flóttafólk hefur áhyggjur af sálarheill þeirra. Börnum líður illa að pabba þeirra kannski úti í Úkraínu og getur ekki komið. Kannski í vinnu þar, ég kannski í stríðinu. Eða kannski stundum geta heyrt þeim bara í síma og börnin skilja ekki af hverju foreldra aðra krakka eru hér eða feður eða ömmur og ekki mínir. 470 Venezuelar hafa sótt alþjóðlega vernd það sem að vera ári. Flestir þeirra bíða en eftir afgreiðslu sinna mála hjá útlendingastofnun. Í þeim hópi Ariana Agudelo sem kom hingað í nóvember í fyrra. Hún fekk synjun alþjóðlega vernd en síðan var þeirri ákvörðun breytt og nú bíður hún eftir að mál hennar verði skoðað. Margir úr fjölskyldunni hafa sest hér að í leita betra lífi. The situation in my country was really hard. It's hard to explain how it's living without water or electricity at home and no securities. So we decided to emigrate to a country that can give us quality of life. So that's why we pick Iceland. Óvissa framtíð hjólísabyggðarinnar í Laugadal veldur íbúum áhyggjum. Einungis eru gerðir skammtíma leigusamningar og til stendur að loka svæðinu. Kona sem búið hefur í dalnum í nokkur ár segir tími til komin að finna langtíma lausn. Man líður ekkert vel að vita aldrei þar maður að fara eða hvað maður að gera. Þetta tekur rosalega á og sérstaklega marga sem eru viðkvæmi fyrir bara. Strandar þetta á peningum? Nei, það hefur verið talað að þetta kosti 60 til 100 milljónir, þannig það nú ekki eitthvað sem myndi gera borgina gjaldþrota, þannig ég get ekki séð þetta strandi á fjármagni. Mærudagar eða selgætisdagar eins og orðimerkir eru hafnir á Húsavík og hvert sem litið má sjá selgætisskreitingar í öllum regnbúans litum. Hátíðinu haldin í 27. skipti og fólk allstaðar að af landinu sækir bæinn heim helgina. Við erum bara að vera í útilegu, við erum að fara í tífúli hér og eitthvað, það verið gaman. Hefur komið áður á mærudag? Já, einu sinni, held ég. Það verður áfram hæglætis veður á landinu, næsta sólarhringin, hægur vindur og milt í veðri. Í fyrramálið þá verður nú úrkoma lítið, kannski einhverju stöku skúrir hérna síðst. Síðan þegar líður á daginn, það svona, kannski byrjar á því að vera svolítið þungbúið hérna sunnan á austalands, en við sjáum að skýjahulan brotnar svona smá saman upp, það líður á daginn. Síðdegi skúrir eins og í dag, svona aðla þá inn til landsins og sunnan til, og svo heldur svona góða verið áfram á sunnudaginn. Landsbankinn stoltur styrktaraðili íslenska kvennalandsliðsins. Þú getur